Moie moien. Um, hey now. Sinn ech online? Sinn ech net online? Klappt den Toun? Klappt den Audio? Videochat 18 Lëtzebuergesch léieren, hei do ass en. An den Toun? Hallo? Et schéngt ze goen. An do sinn der och schonn 3. Shunhui Wang, Moien. Katja, Moien. Phaleiros Lux, Wat ass hei? Wat ass hei? Jo, hei ass net vill. Hei ass de Videochat vum Jérôme Lulling, dat sinn ech. Moie Julie, moie Sarah, moie Mohamed. Héiert Dir mech? Klappt den Toun? Moien Natalia, moien Daniel, moien, moien, moien. Moien alleguerten. Wéi geet et? Ça va, ça va. Moie Fanny. Héiert Dir mech? Klappt den Toun? Daniel seet jo. Ok, da kann ech déi heite ka ganz gutt, seet d'Katja. Merci. Ech dat hei op d'Säit. Hei ass dee Stänner, mat deem ech normalerweis de Videochat maache mat dem iPhone. Dee maache ech jetzt do drop an da filmen ech mech. Ja, mä léiwe Jong, dat ass net einfach. Wou soll ech d'Tëlee? Moie Lassoir. Eugenia seet alles an der Rei, jo den Toun klappt. Moie Bartol. Ech sinn e bësse midd. Ech hat haut schonn eng Zoom Session. Also ech hu fir d'éischt mat aneren Enseignanten vum INL e bësselche geschnësst iwwer Zoom. War ganz interessant. An si hunn och vill nei Methode probéiert, fir eben a Kontakt ze bleiwe mat de Schüler. Wat haalt der heivunner? Geckeg! Dat ass eng Spann, seet d'Sarah. Jo, gesäit aus wéi eng Spann. Moie Moïse. Sidd Dir kal? Ech mengen net. Firwat? Ech hoffen net. Moie Moanessa. Ah, do ass d'Moanessa. Moanessa, ech wollt der nach e Mail schreiwen. Also op YouTube fënns de en Tutorial fir an de Zoom eranzekommen. Et pour que Zoom fonctionne, il faut d'abord télécharger un petit truc, un petit logiciel sur l'ordinateur ou une application pour l'iPhone. Si ça marche pas, contactez-moi et on va trouver une solution. Moien Aisha, moie Moïse, moie Fred le Monégasque. Boah, schonn 31 Leit déi kucken, Wahnsinn. Jo, an no där Zoom-Session hunn ech och nach eng Zoom-Klass, wéi nennt een dat, organiséiert, e Cours mat Zoom an do waren meng ech 6 oder 7 Leit an d'Moanessa hat probéiert, mee hatt ass net erakomm. Dee maan ech da fir meng Schüler beim INL. Boah, hei sinn der elo ze vill, 32, do kanns keng. Keng Zoom-Klass maachen, mee vläicht wann der Loscht hutt, da kann een dat jo mol eng Kéier probéiere mat Zoom. Moien Nabil, moien, moien, moien. Den Daniel seet, Dir kléngt e bësse kal. Oh, ech hoffen net, ech hoffen net. Moien Alexandre. Mee ech hunn haut scho vill geschwat, vläicht ass dofir meng Stëmm e bësselchen rau, well ech scho sou vill geschwat hunn. Jo, haut hunn ech keng Iwwerraschung fir iech, keen Invité. Dat war super Stress gëschter mat der Live-Schaltung an den Alexandre war jo do. Alexandre, Wéi vill Kapen hues du Jérôme? Genuch. An hei ass meng eng vu menge Liblingskapen an ech hu se iwwerall gesicht, ech wousst net wou se wier an du hunn ech se erëmfonnt, si louch am Auto. Am Auto. Jo, muss op deng Saachen oppassen. An ech si scho laang net méi mam Auto gefuer an dofir hunn ech haut den Autosschlëssel gesicht. Ech wousst net wou mäin Autosschlëssel wier. Bon, da fänke mer un. Special Effects. Nee, ech hu keng Reserven. Faris, wéi geet et? Wonnerbar. Batol seet dem Alexandre Moien. Dat war flott gëschter, ha? Boah, déi éischt 5 Minutte war den Toun kacka, ech weess, mee dono ass awer gaang. Maja, also dat hei ass de Cours vum zweeten Abrëll. Mäin Numm ass Jérôme Lulling. Wéi geet et? Alles an der Rei? Merci dat der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir meng zwou Klasse beim INL. An dat ass Niveau A22. An d'Katja schreift, Mäin Auto ass futti, ech muss 10 Deeg op op nei Pneue waarden. Ja. Dat ass eng Katastroph. Ech hat Chance, meng Batterie war futti vum Auto, mee si haten direkt eng Reserv am Garage. 10 Deeg. Wéi fiers du da lo, Katja? Hëls de de Bus, den Zuch, den Taxi, de Vëlo, de Moto? Gees du zu Fouss? Wat mëss du elo, Katja? Moie Bibika Bhattarai. Okay. An dann ginn ech d'Buch sichen. An da kucke mer, wat do um Programm steet. Ech, also ech preparéieren et all Kéiers an ech fannen et ni. Weder ech hunn d'Léisungen oder ech hunn dat anert. Also dat ass eng Katastroph. Sou, wat hat ech gesot? 96. Ah, ma do ass et jo. Dat ass am Zoom, ech hu vun net erëmfonnt. Ech fuere mam Vëlo, Katja. Schéck eis eng Foto, he? Da weisen ech d'Foto hei am Videochat. Moie Gisèle! Katja schreift, Stengefort, Wandhaff, Cactus, 30 Minutten Aller-Retour fir eppes z'iessen ze kafen. De Larsoir schreift, E Päerd! Katja, hues du kee Päerd? 30 Minutte fir eppes z'iessen ze kafen. Hues du keng Reserven, Katja? Du muss Reserve kafen. Maja, a mir haten d'leschte Kéier hate mer d'Säit 95 a 94 gemaach. A Säit 94, Moien Iva, do hutt der hei déi Raumprepositiounen, déi si super schwéier a wichteg, an, op, bei, niewent, un, virun, hannert, ënnert, iwwert, tëschent a widdert. Leider net. Den Alexandre schreift, Ech lafe fir eppes z'iessen ze kafen. An d'Katja seet, hatt huet nëmme Wäin am Keller. Jo, ech hunn nëmme Cola Zero am Keller. Bon, also wéi gesot, dat sinn déi Raumprepositiounen an dat geet elo mat dësem Exercice esou weider. Dat ass den Numero 10. Dir riicht d'Zëmmer an, wuer kommen d'Saachen, maacht e Feil an d'Bild. Dat ass d'Verb ariichten, décorer, you put the furniture in. An dann ass hei d'Fro, Wuer kënnt de Stull? Wuer, dat ass also eng Beweegung. An da seet deen aneren, bei den Dësch. Wuer kënnt den Teppech? Op de Buedem, sur le sol, ënnert den Dësch. Wuer kënnt d'Bild? Hei un d'Mauer. Hei un d'Mauer. A wuer kënnt d'Planz? Jo Daniel, ëmmer Cola Zero. Ech hunn awer och, hei hat ech zum Beispill vun Innocent Kiwi, an dat ass ganz gutt, an deen hunn ech gemëscht mat Cola Zero, Cola Zero. Dat ass nach excellent. Sou. Maja, wuer kënnt d'Planz? Wuer stelle mer d'Planz? An da kënnt der d'Spillchen sou weiderspillen hei mat der Jackett, mam Bild. Mam Canapé oder mat der Fotell, Fotell, jo, mat der Steeluucht a mam Teppech. De Fred Le Monégasque, dee schreift, D'Planz kënnt op den Dësch, ënner d'Fënster, nieft d'Fënster. Ja Daniel, ech maache Reklammen. D'Katja seet op den Dësch. Amadou schreift am Eck. Dat ass falsch. An den Eck. An d'Katja seet, ech hu mech gutt fir End of the World preparéiert. Du mëss Party, Katja. Gluggluggluggluck. Gluggluggluggluck. D'Planz kënnt an de Gaart. An d'Poubelle, schreift d'Katja. Dir musst oppassen, dat ass eng Beweegung. Wuer? An den Eck. An de Gaart. An d'Poubelle. Moie Mohammed H. Oder op den Dësch, dat ass egal. Haaptsaach eng Bewe Beweegung. An d'Dreckskëscht. Maache mer nach eent. D'Steeluucht. Wuer kënnt d'Steeluucht? Wuer stellt der d'Steeluucht? Ech stellen d'Steeluucht an de Gaart. Nee, net an de Gaart. Do ass kee Stroum. An d'Stuff, Nabil, an den Eck. Hei. À côté de la porte, near the door. Nieft den Dësch, nieft d'Fënster, iwwer d'Fënster, nee, net iwwer d'Fënster, ça c'est au-dessus de la fenêtre, Amadou. Bei den Deck, nee. Ismael freet, Dëst Buch ass verfügbar, wou kann ech et fannen? Ismael, Dat Buch kanns de nëmme kafen. Ech hunn haut nach gefrot, ob ech de pdf däerf verschécken. Si soten, nee, du muss et kafen an der Librairie. Jo, vis-à-vis vun der Dier an den Eck, Muanessa, an den Eck, net bei den Eck. Nieft d'Dier, schreift Eugenia. Richteg, ech stellen d'Steeluucht hei nieft d'Dier an den Eck. Voilà. De Moïse hie schreift, D'Steeluucht kënnt niewent d'Fotell. Jo, da kanns de owes liesen. Bei de Canapé. Du huet de Prinzip verstan. An dann dono kënnt den Numero 11 an dat ass dann wou. Dat ass also Positioun. Hei war wuer, dat ass Beweegung. An hei ass wou, Positioun. Wou sinn d'Saachen? Schwätzt zu zwee a maacht Beispiller. Wou ass de Stull? An da sot der, De Stull steet beim Dësch. An da froen ech, Wou steet d'Steeluucht? Wat hat mer nach gesinn? Wou steet de Stull? Voilà. Nieft dem Bett, Amadou. Jo, dat ass grammatikalesch richteg. Mee ech mengen net, dass e Bett an der Stuff steet. Je pense pas que un lit se trouve dans un salon. Mä on sait jamais, hein, wie weess. Nieft der Dier, de Stull steet beim Dësch, Alexandre, richteg. Wat hunn ech dann do? Ah, wou steet de Stull? Jo, de Stull steet beim Dësch. A wou steet d'Steeluucht? D'Steeluucht steet nieft der Dier. Oder an der Stuff, dat geet och. Bei dem Dësch, Sarah, ass och richteg. Nathalie, an der Stuff ass och richteg. Nabil, merci. Voilà, Monsieur, Dames. Ech mengen, dat ass esou e schwéiert Thema. Ah, Amadou, nee, net nieft den Dësch. Lo ass et Positioun. An dann ass et nieft dem Dësch. Ah, wat ass dat komplizéiert, ech weess. Mouvement, Position. An d'nächst Woch ass jo Ouschtervakanz. An da kéint een eventuell méi esou Exercicer maachen, he. Net mam Programm viru maachen, mee mat Exercicer. Kucke mer, wat ech do preparéieren. Ech hunn op alle Fall wëlles och an der Vakanz de Videochat ze maachen, well soss langweilen ech mech heiheem. An gëschter hat och een am Chat geschriwwen, ech soll e bësse méi lues schwätzen. Jo, gëschter war tatsächlech ze séier, well ech déi Invitéen hat an ech hat déi zwee Niveauen, dofir war gëschter e bëssen ze séier, mee et ass awer keng Katastroph. Wéi gesot, där kënnt och alles am Archiv op Youtube nokucken. L'Arsoir, keng Klass, dach, awer méi Workshop, méi Atelier. Nabil, An dem Iesszëmmer. Iesszëmmer ass sächlech. Katja, Ech langweile mech och. Katja, Dat ass kee Problem, du kanns mir gären hëllefen. Also, ech brauch Saache fir z'iessen, ech muss meng Kleeder gewäsch kréien, ech muss hei staubsaugen, also vill Aarbecht. Mee effektiv, dat ass scho komesch. Sarah seet, ech hu keng Vakanz an du? Also offiziell hunn ech elo ab e Sonnden Ouschtervakanz. Hutt der d'Pressekonferenz haut gesinn vun eisem Educatiounsminister? Wat huet hien haut gesot, den Educatiounsminister? Jo, freet Le Monégasque. Atelier all Dag fir déi zwou Wochen? Jo, firwat net? Firwat net? Widderhuelungen am Buch. L'Arsoir schreift, Katja, du hues Wäin am Keller, dann ass d'Liewen net langweileg. Katja äntwert, Hahaha, ech hëllefen nëmmen vulnerabele Leit. Ech si vulnerabel. Hëllef! D'Eugenia schreift, De Premièresexame gëtt geschriwwen an d'Epreuven am Fondamental net. Moïse, D'Bild hänkt un der Mauer. Jo, richteg Moïse, d'Bild hänkt un der Mauer. An d'Katja schreift, Da kréie mir eng grouss Vakanz. Jo, also den Här Minister, dee sot, datt elo keng Schoul ass bis de véierte Mee an datt et dono nach net sécher ass, hein, et ass nach net sécher, datt d'Coursen nees ufänken. Mee de Premièresexame gëtt organiséiert. Du hues gesot, ech muss Straub saueren. Nee. Staub saugen. Passer l'aspirateur. Straubsaugen. Ja, an zwar, hien huet erkläert, dass d'Gebaier elo eidel stinn, d'Lycéeën. An dann ass also vill Plaz fir all Schüler. All Schüler kritt e Klassesall. Da kann hien och net fuddelen. Nee, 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 net fuddelen. Moïse schreift, D'Planz ass virum Dachfënster. Ass virun Dachfënster, Moïse. Ja, komme mer zeréck bei eise Cours. Nummer 12, Maacht d'Übungen am Zousazmaterial. Ah, maache mer déi eng aner Kéier. Numero 13, Jo, Katja, de Léierplang vun dësem Schouljoer gëtt reduzéiert. Mee wat ech net verstinn, dat ass, wa si d'Première packen, da sollen si op d'Uni goen. Wat fir eng Uni? D'Unie sinn all zou. Ah, Katastroph. Den Numero 13 lauschtert den Dialog a kuckt d'Fotoen. Si schwätze vun deene 4 Stufen. Wéi ass d'Reiefolleg? Schreif d'Zuelen 1 bis 4 bei d'Fotoen. Boah, dat ass en Exercice, dee kënnt der och doheem alleng maachen. Da kënnt der den 119 lauschteren. Wat ech méi interessant fannen, dat ass den nächste Punkt, 14, Wat fir eng Stuff gefält Iech am beschten? Gefalen, c'est to like. Pardon, firwat? Schwätzt zu zwee. Mir gefält Stuff A am beschten, se ass modern, ech fannen Stuff D méi flott an esou weider. Maja, hei hutt der déi 4 Stufe, schéi grouss. A, B, C, D. Hoppla, ech kréien dat einfach dat. Mam iPad kann ee besser scrollen. Sou. Hei hutt der déi 4 Stufen, schéi grouss, hein? Kënnt der net meckeren. Dann liesen ech elo är Kommentarer. Wat fir eng Stuf gefält iech am beschten? A, B, C oder D? A sot och firwat. Firwat gefält iech A am beschten, firwat gefält iech B am beschten an esou weider. Maja, also d'Katja, jo, de Léierplang vun dësem Schouljoer gëtt reduzéiert. Den Daniel freet, Wéi geet et dem Astrid? Mat 90 Joer huet hatt de Moment eng schwéier Zäit. Mä ech war virgëschter beim Astrid a sengem Gaart an hatt war op senger Terrass, also mär ware wäit ausernaner an him geet et gutt. Also e pak Holsen, he. Dat ass natierlech elo vill doheem an et passt op. Well hatt weess, dass hatt mat sengem Alter natierlech zur Risikogrupp gehéiert. Nee, dat ass eng nei Situatioun, mir mussen eis adaptéieren. Richteg. Also, wat fir eng Stuf gefält Iech am beschten? A, B, C oder D? De Fred Le Monégasque schreift, D'Astrid huet e Problem mat der Grande-Duchesse. Nee. Si haten eng kleng Meenungsverschiddenheet, mä et ass alles an der Rei. Kee Problem. Battle schreift, Dee ass schéin. Larsoir schreift, Mir gefält C. Mir gefält déi wäiss Faarf. Jo. A soss nach een? Nee? Keen? Wäiss ass propper. An der anerer Klass hu se haut gesot, dass d'Stuff C ass plakeg a kal. Plakeg, ça veut dire nu, naked. Kal ass froid, cold. Ah, d'Gisèle schreift, B ass gemitterlech. Jo, dat ass e bësse méi almoudesch, he? Schéine Parquet, vill Holz. Jo, Amadou, Bild A, well de Canapé ass nieft der Fënster. Jo, vill Oxygen, wann s de d'Fënster opméchs. Tiptop, Amadou. Batol seet, Ech hu gär däischter. Da bass du also méi fir D. Do ass och Parquet, schéi mat Holz. Moïse seet, Ech fannen dee ganz flott. Daniel schreift, B, dat ass schéin an al. De Chunhui Wang, Mir gefält dee wéint der grousser Fënster, wéint mat Dativ oder wéinst der grousser Fënster. Ja. An hei sinn der esou vill. Fred Le Monégasque, dee ass modern. Ok. Dee, schreift d'Sarah, ass minimalistesch. Ah, dat ass eppes fir Mathematiker, hein? Mathematikerin. Den Dan Nilsson schreift, Ech fannen Canapé B méi flott, well et ass al. Jo, well dat al ass. Almoudesch. Almoudesch. An d'Gisèle hat geschriwwen, gemitterlech. Jo, dat geet och. De Fred schreift, D'Stuff B huet en tierkeschen Teppech. Hey, jo. Ech hu gäre Parquet, hein. Also A an C ass net fir mech. B oder D? An B, wann ech hei, do ass e Spigel, dat ass risegrouss, hein. Am Spigel gesäit een nach e Sall an nach e Sall. Also dat ass scho flott. Barthold schreift, Ech hu gär net a Miwwelen ze kräizen. Vill Saachen do. Verstinn net richteg wat s de wëlls soen. Sinn dat verschidden Zorte Miwwelen? Moderne Canapé, almoudesch? C an D si Fotoe vun Hoteller, schreift den Alexandre. Eric huet säi Message geläscht. Michèle, A ass ze vill faarweg, net mäi Goût. Jo, rout mat wäiss, gro, méi modern, he? Ech hu léiwer d'Stuf D, seet de Fred. B si vill Saache fir ze botzen, seet d'Sarah. Also wann s de esou e grousst Haus hues, hues bestëmmt och eng Botzequipe, e Botzmann oder eng Botzfra. Larsois freet mech, gefält dir déi orange Mauer, Mauer, net Wand, Mauer am A? Na, orange ass, ech hunn och léiwer esou. Sou wéi hei, wäiss, giel, mat Holz op alle Fall. Ech hu gären Holz. Jo, bon. Faarweg, Alexandre, jo, si hat sech vertippt. Faarweg ass beaucoup de couleurs ou jo, faarweg, mat Faarf, avec de la couleur. Merci, merci. Bon, dann hu mer dat gemaach. Äh, Sarah, dat ass rout. Marcia Gomez ass erëm do. Marcia, du waars och haut bei mär äh, an der Zoom-Klass, hein? Sorry fir d'Verbindung, no 40 Minutte war Schluss. Ech muss eng Léisung sichen. A Marcia, äh, hei am Chat ass och, äh, wéi heescht d'Madame? Lo weess ech hiren Numm schonn nees net méi. Ech hat se awer gesinn, déi ass och normalerweis bei eis an der Klass. Ech verhal Moanessa! Moanessa ass och hei. Moanessa a Marcia, dir misst Iech kennen. Almoudesch gefält mir, Bartol. Jo, mir och. Ok, dann hu mer dat gemaach. Wat gefält Iech am beschten? An de Punkt 15. Beschreift Är eege Stuff, votre salon, your own, do you say saloon in English? Schwätzt zu zwee, schwätzt mat mär. Also, wéi grouss ass Är Stuff? Wat fir Miwwelen hutt Dir an Ärer Stuff? Wat fir eng Faarf hunn d'Maueren an Ärer Stuff? Verbréngt Dir vill Zäit do? Verbréngt, c'est passé. Do you spend lots of time there? Batol freet, Wéi ass Äert Haus? Mäin Haus? Also mäin Haus ass gigantesch. Ech sichen eng kleng Foto, ok? Ech weisen iech eng kleng Foto vu mengem Haus. Dem Danielson gefält d'Stuff A gutt, ok. Maja, a lo, wéi ass är är Stuff? Living Room, merci Alexandre. L'Arsoir schreift, Meng Stuff, dat ass weiblech, meng Stuff huet e Kamäin. Sarah schreift, Serioso? Nabil, Leider hunn ech keng Stuff. Bartol schreift, Hahahaha. Michèle schreift, Ech hunn en Dësch an e Canapé an eng flaach Tëlee. Eng flaach Tëlee. Voilà. Sarah, Dir musst eng Foto maachen. Bartol, Ech wëll eng Foto. Jo. Ech wunnen an enger Roulotte. Jo. An dann Fred Le Monegasque schreift, A menger Stuff sinn d'Mauere wäiss. Jo. Moïse, Meng Stuff ass grouss, faarweg a ganz lëfteg. Lëfteg, ah. Ech weess net ob een dat esou seet, also si huet dann vill Fënsteren an dann ass vill frësch Loft dobannen. La Soire, Meng Stuff huet e bronge Canapé. Sarah, Mir wëllen eng Foto. Net haut, nächste Kéier. Iergendswann eng Kéier. Ech gi lo bei den Noper, ech maan d'Foto vum Noper sengem Haus an dann weisen ech den, Woah! An dann de Moïse, ah d'Sarah wëll eng Foto vun der Roulotte. Eugenia, Meng Stuff ass schéi grouss, mat engem Buedem aus Marber A mat engem wäisse Piano Yamaha, mat engem Cello a fir meng Schwëster donieft. Wunnt deng Schwëster nieft dir oder steet den Cello nieft dem Piano fir dass deng Schwëster kann Cello spillen? Bartol, ech hunn e ganz schéine Salon. Ech hunn zënter engem Mount kaf. Ah sou, du bass geplënnert. L'Arsoir schreift, Meng Stuff huet eng grouss Foto vu menger Famill. Ok. Oula, ech muss op d'Auer oppassen, 't ass schonn bal 20 vir. A mir hunn nach eng Säit. Bon, ech liesen nach är Kommentarer, wa se kommen. Mee da gi mer weider op déi nächst Säit. Dat ass dann d'Säit 97. An d'Kapitel heescht Um Nopeschfest. Um Nopeschfest, also dat ass d'Fest vun den Noperen. An dat ass eigentlech Nopersfest. Nopers. Äh, hunn ech richteg getippt? Nopersfest, mee mär kënnen den RS, dee kréie mär net gutt ausgeschwat an dofir maache mär aus dem RS einfach e Sch. Nopeschfest. Dat ass also net d'Fest vun den Nopeschen, c'est pas la fête des voisines of the female neighbors, mee et ass d'Nopeschfest, dat ass d'Fest wou d'Noperen zesummekommen. Fête des voisins. An do hu mer hei e puer Kommentarer. D'Leit déi kommen zesummen. A wat musse mer maachen? Liest a lauschtert d'Kommentare vun de Leit um Nopeschfest. Dat ass den Nummer 120. Da liese mer dat an da musse mer nach eng Kéier liesen an da solle mer wat maachen? Wat ass positiv? Wat ass negativ? Voilà, an dono kënnt dann nach den Numero 121 an den de 4. Bon, ech hu keng Loscht elo hei de Fichier ze sichen, ass och egal. Da liesen ech Iech den Text vir mat menger super Stëmm. Fête des voisins, richteg. Also Dir musst schreiwen, wat ass positiv, wat ass negativ. Hein? Ech sinn esou midd. Meng Noperen am Appartement ënnendrënner hu gëschter erëm bis spéit an d'Nuecht Party gemaach. Si reagéieren ni op meng Reklamatiounen, wat dat mech nervt. Also, ass dat positiv oder negativ? Text 1. Positiv oder negativ? Bartol schreift, Meng Nopere sinn nei, dofir schwätzen ech net mat hinnen. Dann bass de och roueg. An si sinn och roueg. An den Alexandre schreift, dat ass och besser, fir sech géint de Corona ze schützen. Ta ta, ta ta. Alexandre, du muss erëm an de Videochat kommen. Jo, si schreiwen hei, Eugenia, Amadou, Alexandre, Gisèle, Moanessa, Michèle, jiddweree schreift negativ, ganz negativ. Jo, de Problem ass de Kaméidi. De Kaméidi. Noise! Le bruit! Wat dat mech nervt! Wéi seet een dat op Franséisch? Ça m'embête. It makes me nervous. Wat dat mech nervt. Also de Kaméidi ass de Problem. Dann den zweeten Text. Et fällt mir Et gefält mir gutt hei am Quartier, et ass roueg, d'Nopere si ganz frëndlech an hëllefsbereet an et huet ee gutt Verbindungen an d'Stad. Wat ass dat? Positiv, also Text 2, positiv oder negativ? Sarah, hu se däi Wäin? Nasheed schreift, negativ. Sarah, awer e Fest ouni Kaméidi ass kee Fest. Stëmmt, mee si schwätzen hei net iwwer d'Fest, si schwätzen iwwer de Quartier. Alexandre, wat ass ënnendrënner? En dessous, below. Jo, also hatt ass frou mam Quartier, et ass roueg, frëndlech an hëllefsbereet. They like to help, ils sont prêts à aider. Gisèle seet ganz positiv. Merci. An da gi mer bei deen nächsten Text. Hei uewe riets. Sou, maan ech schéi grouss fir iech, kann jiddweree matliesen. Ech fannen et immens flott hei fir d'Kanner. D'Schoul ass no bäi, mir wunnen net direkt un der Haaptstrooss an et sinn esouguer zwou Spillplazen an der Géigend. Ech si wierklech ganz frou, dëst Haus fonnt ze hunn. Michèle freet, Wat ass Verbindungen, des connexions, connections with the bus, the train? Jo, also den Text Numero 3. Wat sot der vum Text Nummer 3? Ass dee positiv, negativ? Oder ass dat, ass dat den Text Nummer 3 oder ass de 4 schonn? Ech weess et net. 1, 2, ja, den 3. Deen do. De Fred Le Monégasque schreift, Ech hu schlecht Noperen. Schlecht oder domm Noperen? Muss erklären, ass net dat selwecht. Sarah, Amadou, Laswan, Nabil, Danilson, Chunui, Korotchenko, Natalia, Fred, Nachid, Moanessa, Michèle, jiddweree seet ganz positiv. D'Schoul ass nobäi, tout près, it's near. An zwou Spillplazen, deux aires de jeu, an der Géigend, dans les alentours, in the neighborhood. Also een ass ganz frou. An dann den Text Numero 4. Text Numero 4. Weisen ech iech deen och. Ech fille mech sécher hei. Jidderee kennt jiddereen, et ass eng richteg Gemeinschaft. An dat gefält mer gutt. Ech hunn nach ni eppes iwwert en Abroch oder en Iwwerfall an dëser Géigend héieren. An ech wunne scho 5 Joer hei. 5! Also, positiv oder negativ? Jo, wat sot der? Näischt? Och positiv! Jidderee kennt jiddereen, chacun connaît chacun, everybody knows everybody. Et ass iwwerdriwwe positiv, seet den Alexandre. Nachid schreift negativ. Nee, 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 nee. In denial, seet d'Michèle. Dat ass interessant. Ech weess elo net, wien dat géing iwwersetzen. Jo, warscheinlech ass et net esou positiv, mee si mécht einfach iwwerdriwwe positiv, well se net wëll zouginn, datt et eigentlech net esou positiv ass. Ech weess et net. Eng richteg Gemeinschaft, also Community, Communauté. An nach ni eppes iwwert en Abroch héieren. Wat ass dat, en Abroch? Sarah schreift, dat ass eng Reklamm fir eng Géigend. Richteg. Moanessa, Eva, Batol. Batol seet negativ. Ah sou. En Abroch oder en Iwwerfall, dat ass net dat selwecht. En Abroch, da gees de an d'Haus eran, an d'Wunneng eran. Du bréchs an d'Haus eran. Et ass en Abriecher, c'est un cambriolage, gangster. So there is an infraction, so how do you say that in English? They went into the house, they stole something inside the house, en Abroch. An en Iwwerfall, dat ass méi op der Strooss dobausse, wann ee kënnt mat engem Messer oder engem Revolver. Jo, burglary, nee, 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 et huet näischt mat Odeur ze dinn, Amadou. Sarah schreift, Entrée par c'est effraction. Abriecher, c'est le cambrioleur, jo. An en Iwwerfall, dat ass méi esou dobaussen op der Strooss, sur la rue, si quelqu'un vous attaque sur la rue, dat ass en Iwwerfall. An hatt huet also nach ni eppes dovunner héieren. Breaking into the house, dat ass en Abroch, jo. Sue klauen, richteg Nabil. Bon, an da komme mer bei dee leschten Text, dat ass den Text Nummer 5. Michèle schreift, op enger Strooss, dat ass eng Robbery. Voilà, merci. Dat ass den Ënnerscheed, Abroch, Iwwerfall, Braquage. Amadou. Jo. Da liesen ech Iech elo den Text 5 vir. D'Zesummeliewe mat der Leit an der Residence ass net einfach. Eist Trapenhaus ass ganz oft knaschteg. D'Poubellë sinn ëmmer voll a sténken. Vläicht ass et jo net iwwerall esou, mee ech wëll ni méi an enger Residence wunnen. Yikes, schreift d'Lassmarie. D'Sarah schreift, Abriechen s'introduire par effraction. Merci, jo. Jo, also den Text Nummer 5 ass ganz kloer negativ. Eist Trapenhaus, dat ass do wou d'Trape sinn, c'est là où il y a les escaliers, the stairs, dat ass oft knaschteg, knaschteg, dirty, sale. D'Poubellë sinn ëmmer voll a si sténken, they stink, ça pue. An si seet, déi Persoun seet, dat ass vläicht net iwwerall esou, peut-être pas partout comme ça, mee ech wëll ni méi, never ever again, plus jamais dans une résidence. Jo Moïse, d'Trape sinn oft knaschteg, d'Poubellë sinn ëmmer voll, dat ass alles negativ, richteg. Dat Ganzt ass negativ, also dësen Text hei ass negativ. Merci, merci fir Är Hëllef. Bon, den Nummer 3, dee kënnt der doheem maachen. Also do braucht der just den 121 ze lauschteren an dann. Wéini ass de Philippe geplënnert? Quand est-ce qu'il a changé, pardon, de logement, déménagé? Wéi sinn dem Philippe seng Noperen? Sont comment ses voisins? How are his neighbors? Wéi fiert hien an d'Stad? Wéi, wéi, hein? Wat gëtt et an der Géigend? Qu'est-ce qu'il y a dans l'environ, dans les environnements, an der Géigend, dans les alentours? Sarah schreift Escalier dégueulasse. Voilà. Larsoir schreift Collège, Résidence. Sarah schreift Ça pue, et sténkt. Ja. Also Nummer 3 kënnt der doheem maachen. An dann maache mer nach de 4 an dann ass Schluss fir haut. Wéi a wou wunnt Dir? Schwätzt an der Grupp. Wou wunnt Dir? Wou wunns du? Ech wunnen. Wat gefält Iech an Ärem Quartier? What do you like in your neighborhood? Wat gefält dir an dengem Quartier, an denger Strooss? Mir gefält. Donc ça c'est le forme formelle, the polite version, et ça c'est la forme informelle, tutoiement. Mir gefält, mir gefält net. Wéi sinn d'Verbindunge vun Ärem Wunnuert op d'Aarbecht, les connexions pour aller au travail? Wat kann ee bei Iech an der Géigend alles maachen oder bei dir an der Géigend? Qu'est-ce qu'on peut faire chez vous dans votre quartier? What can you do in your neighborhood? What is available? Wéi sinn Är Noperen? Wéi sinn deng Noperen? Maja, da schreift einfach, ech liesen dat da vir a verbesseren. Moïse, ech wunnen zu Bieles. Larsoir, ech wunnen an de USA. Michèle, ech wunnen no bei Sacramento a Kalifornien. Sarah schreift, dans le voisinage, jo. Dat ass dat Bescht an ärer Géigend. Marcia Gomes, Du wunns zu Bieles, mengen ech. Batolelal, Ech schreiwen direkt, awer den Text kënnt fir iech ze spéit. Jo, sorry, dat ass e klengen Delay. Mä ech liesen awer wat ech kréien, wat ech gelies kréien. Et sinn nach 39 Leit, déi kucken. Dat ass heiansdo e bësse vill. An ech si ganz eleng. Et ass keen aneren Enseignant do, dee mer hëlleft, deen eis hëlleft. Michèle schreift, Mir hunn hei e ganz schéine Floss, männlech. De Fred schreift, Ech wunnen zu Waasserbëlleg. D'Waasser ass bëlleg zu Waasserbëlleg. Alexandre schreift, Mir gefält d'Aussicht op d'Wiss, net op der Wiss, Aussicht op d'Wiss. Mouvement. Meng Nopere si fantastesch, mir schwätzen oft zesummen, schreift d'Larsoir. Den Nabil schreift, Meng Nopesch ass flott. Hues du eng Foto? De Moïse schreift, Merci fir de Cours, elo muss ech schaffe goen. Moïse, Respekt! All Dag um 8 Auer, kanns ëmmer kucke kommen. Every day at 8 o'clock, tous les jours à 8 heures le soir. Pouvez toujours venir regarder. Merci Moïse, hein. Alexandre, ech hu gemengt du géings zu Monaco wunnen, fir de Fred. Amadou schreift, Meng Nopesch ass genial. Sarah, ech wunnen an der Stad. Cham Al-Younes, De Canapé steet ënnert der Fënster. Ok. Michèle schreift, Mäi Papp ass vu Waasserbëlleg. Freet Le Monégasque, Nee, Alexandre, schued. Moanessa schreift, Meng Nopere si gutt. Batol, Ech wunnen zu Beetebuerg. Moïse, Ok. Batol, ech si ganz frou hei. Merci, dat freet mech. Jo, wëll kee schreiwen, wat en alles a senger Géigend ka maachen? Wat fir Buttiker sinn an Ärer Géigend? Quel magasin? What kind of shops? A wéi fuert Dir schaffen? Nabil, du bass jalous. Jo. Ech sinn ëmmer jalous. Sarah, Freides um hallwer 8? Nee, Freides och um 8 Auer. All Dag um 8 Auer. De Cactus mécht och um 8 Auer zou, also ëmmer um 8 Auer. Ëmmer 8 Auer. Allez, schreift nach e bëssen. Nach 5 Minutten an dann ass Schluss fir haut. Encore 5 minutes et c'est terminé pour aujourd'hui. 5 minutes left. An da kënnt der dat hei och scho fir d'nächst Kéier preparéieren, ass Säit 98 an 99. Ja. Mee ech weess net, wéi mer dat elo solle maachen, well dat ass Vakanz an der Vakanz solls de normalerweis net mam Programm weidermaachen. Dat ass net ganz fair, mee mir hunn eng aussergewéinlech Situatioun. A vue datt ee souwisou alles herno kann erëm um Internet kucken, ass et jo eigentlech egal, ob ech mam Programm virumaachen oder net. Wat schreift Dir dann hei? Ech wunnen zu Merscheid, Kasern, Kasem, Kasem schreift dat. Nabil, ech maachen e Geck, net e Gack, e Geck. Ech maachen e Geck. Battle, bei mir gëtt et e Cactus. L'Arsoir, mir hu vill Buttiker, an zwar de Walmart. Ah. Amadou, ech wunnen am Duerf, keng Buttiker, mee ganz roueg. Danielson schreift, Et gefält mir gutt, alles an der Rei am Quartier, et ass roueg an d'Nopere si ganz frëndlech. Ok. Sarah schreift, Villmools Merci. Michèle schreift, Merci an Äddi. Au revoir. Nabil, wat schreifs du? Jo, merci. Marcia, ech wunnen zu Bieles. Ech weess, du wunns zu Bieles an du hues vill Spillsaachen an denger Stuff, fir mat denge Kanner ze spillen. Dat hues de mer haut oder eis haut an der Zoom-Klass gewisen. Ok, dann weisen ech Iech nach zum Schluss, wat hu mer hei? Jo, wichteg Linken, he, ëmmer dat selwecht. Larsoir, villmools Merci, du bass dee Beschten. Batol, wou wunns du? Ech wunnen zu Schëffleng. Also hei, bonjour.lu, exercice.lu, Quizlet, lod.lu, lëtzebuergesche Wikipedia. Meng Adress ass, E-Mail-Adress ass luxdico@gmail.com. Ech sinn op Facebook, ech sinn op Twitter, ech sinn op YouTube. Merci datt der sou gutt matgemaach hutt. Meng Videochatte fannt der hei op Youtube. Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, Freides, Samschdes, Sonndes, ëmmer um 8 Auer. Hei sinn déi verschidden Niveauen. Moar ass Freiden, he? Demain c'est vendredi, Friday. Dann ass um 8 Auer B2. An dann bis muer, bleift doheem, schéinen Owend, schéin Ouschtervakanz, jo, fir déi wou net méi zeréck kommen. Schéin Ouschtervakanz an dann an der Ouschtervakanz, ech wëll weider mam Videochat maachen, där sidd ëmmer nach bal 50 déi matmaachen, dat ass flott an dann hunn ech och eppes ze preparéieren. Mee da maache mer aner Saachen, aner Übungen, net onbedéngt elo de Programm, méi Atelier, méi Workshoppen. Wann der eng Iddi hutt, schreift mer. Ech wollt eppes iwwer de Film maachen, Lëtzebuerger Filmer gëtt et vill. Iwwer Beruffer hat och ee mech d'lescht Kéier gefrot. Männlech, weiblech, sächlech kënne mer maachen, de Pluriel, d'Artikelen, d'Adjektiver. Pardon. Mer kënnen och nach e puer Exercicer spillen op Learning Apps. Also ech si sécher, mer fanne genuch Material fir ze trainéieren. Sou, wat schreift der hei nach? Eugenia, Merci Jérôme, Äddi a bis geschwënn. Yva, Merci Jérôme a bis moar. Nabil, D'Zäit vergeet séier, schued. Valeiros Lux, Merci, bis muer. Batol Helal, Villmools Merci, bis muer. Fred, Bleift doheem. Sarah, A wa Jérôme, villmools Merci fir d'Coursen all Dag. Bis muer a schlof gutt. Bis muer um 8 Auer. Merci Bibika. Nachid, villmools Merci. Ok. Au revoir.